mag-away, magluya asa man di man malita si Jesus. 1, 2, 3, go! I may never march in the infantry, ride on the cavalry, shoot in artillery. I may never fly I'm in the Lord's army. Yes, sir! But I'm in the Lord's army. Yes, sir! But I'm in the Lord's army. Yes, sir! I may never march in the infantry. 1, 2, 3, 4. Ride on the cavalry. Tiggity, tiggity, tiggity. Shoot and artillery. Bang, bang, bang. I may never fly over the enemy. But I'm in the Lord's army. Yes, sir! But I'm in the Lord's army. Yes, sir! But I'm in the Lord's army. Yes, sir! Okay, next song. It is the greatest. 1, 2, 3, go. It is the greatest to love the Lord. It is the greatest to love the Lord. It is the greatest to love the Lord. Walking in the light of God. Walk, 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 walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. It is the greatest to serve the Lord. It is the greatest to serve the Lord. It is the greatest to serve the Lord. Walking in the light of God. Marcha, marcha, gagmay na sundalo. Dako na sundalo, gagmay na sundalo. Marcha, marcha, gagmay na sundalo. Sundalo sa Ginoo. Yes! Kung matapos na ang gera, Kapatid, may corona ka! May corona ka! May corona ka! Tapos na ang gera! Corona! May corona ka! corona sa Ginoo. Handa, upo. Okay. Ito na. Yes, Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Ako, James 1, chapter This is the one para sa imong tulunan yung Bible verse. 1, 2, 3, go! Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Ibig sabihin, gibuhat sa Diyos ang langit ug ang kalangitan. Next Bible verse. James 1, chapter Ay, baliktad. James chapter 1 verse 9. If you lack wisdom, ask God. Again, 1, 2, 3, go! James chapter 1, verse 5. If you lack wisdom, ask God. Ask God. Ano sa may big sabihin na to? Kukulang. 1, 2, 3, go. Hebrews Chapter 13, verse 8. Day and forever. Okay, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Again, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Again, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Hapit na, hapit na. Hebrews chapter 13, verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Di ba? Fresh pa una. Kadugayan mukudot na siya. Kadugayan malaya. O kadugayan mamatay. Pero si Jesus, forever si Jesus na. Okay, nagbuhat siya o mansion sa langit para sa atong mga bata, para sa atong tanan. Kinsa na may nakasulod sa langit? Ang mga buutan. Ang mga buutan, kinsa pa man? Dili mag-away. Ang buo kay Jesus. Ang mutuo kang Jesus. O, pag-love man nimo si Jesus, kay mutuo man ka sa imong mama. Pag-love nimo si Jesus, dili ka mangaway. Pag-love nimo si Jesus, dili ka mamalikas. Pag-love nimo si Jesus, kabalo ka mag-share. Sinsya. Taas dapat imong pasensya. Okay, nada story ka karon. Sa ganitong Bible verse? Sa ganitong Bible verse? Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Chapter 13 verse 8. Ano si Matthew ko Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kaya? Sige daw si ano daw. 1, 2, 3, go. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Sige na, Dapat ka. Ma'am. Ako may magbuot. Ako may magbuot. Okay, 1, 2, 3, go. Hebrews, sige daw kami memorize din. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Okay, very good. Si Harriet, okay, kung ano siya na, nagapaminaw siya. Okay, again, David, isa na ko? Isa lang din. Hebrews Chapter 13 verse verse 8. Jesus Jesus is the same yesterday, today, and forever. Very good. Sige, kuya. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Very good. Next. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus in the beginning. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Very good. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus Same is the same in yesterday, today, forever. forever. Okay, next. Si Harriet sa Harriet. Okay. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Very good. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus Is the same yesterday, today, and forever. Very good. Jenny,
1, 2, 3, go. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Okay. Si Kuya. 1, 2, 3, go. Hebrews chapter 13. Verse 8. Jesus is the same Yesterday, today, and forever. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus is the same for yesterday, today, and forever. Okay, very good. Mamayat. Mamayat. Unsa pa ma? Sige, suka. Sige, kag suka, no? Niwang. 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 Tikling. Sa tikling. Magsakit ang tiyan, ingana ang masakit. Parang mura tikling. Masakit ang tiyan. Mura nagtikling. Ano na? Oh. Kaya yung sa masakit ang nipo. Murag GTV. Ipon. Ma, murag GTV. Mura kita. Malibat-libat ang mata. Maglibot-libot ang mata. Okay, sige na. Sakit ang Malipong. Dugo. Ma, malipong. Oh, sige, tama na. Si Lazarus kay nagsakit. Halos himalat yun na siya. Meaning, kalang wanagit siya. Tapos, very concerned kaayo si Jesus. Okay, nagsugat si Jesus, nagbaklay si Jesus sa Jerusalem. Listen, nagbaklay si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya si Martha. Kasi nakita ni Jesus? Si Martha. Niingon din si Martha, Jesus. Si Lazarus kay nagsakit. Kasi giingon ni Jesus, dili pa na niya ikamatay. Kakaron, kung naaunta ka atong mga niaging adlaw, buhi pa unta si Lazarus. Kabalo ba mo mga bata? Si Jesus kay nihilak. Di ba pag naimamatay natin mga friend or family members, maghilak man tano? Bisa pa sa mga bagaan. Hilak. Hilak tano? Yes. Oh. Pero si Jesus, mga bata, nihilak po siya. Kay si Jesus, very amigo. friendly. Kaya namatay man si Lazaro. Anak ko niya. Oh, kabalo ba mo pilan na kaadlaw namatay si Lazaro? Nana siya sa, kung sa tuwa pa karon sementeryo. Sa una, kay lubnganan pa man na kanang dako. Kayo kita na mo sa Superbook, katong dako nga bato nga giligid. Yes, ma'am. Tapos dito gilubong si Jesus. Katong 1980. Na nabuhi. Oh. Pero si Lazarus, nihila ka to. Mamila ko, ma'am. Kaya di na may magbalik sa mga kasi ito. Pag-grade 3, ma'am. Oh, nahila ka. Kaningawan ka sa imong friend. Oh. Di na sila Pati tapos, niingon si Maria, Ginoo, Jesus. Buhi si Lazaro. Imagine, 4 days na sa lubnganan. Unsa kaya na, manimaho na. Sa una baya kay wala baya formalin. Sa una kay ginaputos lang og tela. Kakita na mo salida nga mami. Yes, Oh, kanang ginaputos og tela ang patay tapos gibutangan lang og kolon. Ngana sa una perfume sa unang panahon. Bisag buhi. Maunsa na to. Ha? Buhi, maunsa na to. Maunsa unsa man? Baho. Pero unsan? Baho. Mabalot. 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 Okay. Si Lazaro giputos na imagine 4 days. Nihilak si Jesus. Giadtuan niya dito. Sa giingon niya, napasalamat siya sa Ginoo niya si Jesus. Kabalo ko Ginoo, naimo kong dunggon. Nisulod si Jesus sa murag lubnganan. Ingon siya. Siyagit si Jesus. Lazaro, bangon! Lo, Ibangon. No? 4 days na namatay si Jesus? Ay, si Lazaro? Tapos, nibangon kalit si Lazaro. Ni Ono. Nakurat ang mga tao. Imagine daw, sige daw, kung kamo daw na atong panahon na be. Ato ya. No, mga chismosa, baya mo no, chismosa. Uy, galit. Uy, nausa tong siningan. What if kung nga to naitabo no kay Lazaro? Managan mo, dele. Laban. Nagan no, kay mo, zombie na to.
Pero si Jesus naghatag og milagro, si Lazaro ni bangon ug na buhi. Pila ka adlaw nga namatay? 4 days. 4 days. Si Jesus never jud siya na late sa imong kinabuhi. Never jud na late si Jesus. Kung namoy kinahanglanon, Malate na ba lang. si Jesus? Malate na lang si Jesus. Late. Kiragat kay mga pangayos. Dili never jud malate si Jesus, Jacob. Because Jesus is all-knowing Jesus. All-knowing God siya. Wala pa ka na ngayon, gitagaan na ka. For example, nangandoy ka, hindi kung pa mong sudan mo dito. Karoon, lang. Lamig hindi mo sudan kay giluto ni Mama. Namin dito eh. Di ba? Naunsa ko handa sa kong birthday, Lord. Mga ginay handa sa kong birthday. Nagbibihan na O, bisang gamay lang ang handa. Pansit, handa ka na. Kami. Hindi star. Kanila. Buri to Ay, nakaulan siya. Pero si Kanin taga. Siguri ko yung Dili mga dreamers sa salita. Pataka. Jesus. Listen na. Si Jesus never did siya mali. Si Jesus sa una nga naghatag. Ano ini po? Tingali to. Si Jesus sa una nga naghatag. Our sins so holy made. In the before. Oh my soul, I worship Again. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, I worship holy name. He was never before. Oh my soul, I worship His holy name. Say tagay ko. Kadali na lang taon-taon. Una pa magaling mo. Jacob! Wato ang light. Ang wato kay Panda. Iat. Ayaw, Maki! Ano? Sige, ikaw mag-stop ate ha! Wala. Okay, one! Pass the ball. Kung mag-stop ang ball, nasa imo ang bola, meaning ma-touch na ka. At sa trial. Okay, go! Dali, kuya! Okay! Sige, next! Okay, go! Enjoy the game. Wala'y Okay, si Bibi. Sige na. Jacob! Oh, out na ka, kuya. Ah! Okay, Nian. Next up, ate. Next ang song, te.
Okay, start! Sige lang, sige pa. Arthur! Okay. Pagunita ha, ball. Ayaw pagdali. Okay. Si... Sige, kode. Sige na. Game na naman yun. Napatay game sa niya. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. Sige. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than a tree, bigger than a wave deep down in the sea. Ayaw. Bigger than a bully and anything that's woolly. He is bigger, bigger. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than a mouse, bigger than a house, bigger than a plane, even bigger than a train. Bigger than my worry and anything that's perfect. Mateo. God is Mateo, bigger, wala na kayo gamitan, Mateo. Sige lang, Budoy. Di na 1, 2, 3, go! My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. I might be small, but my God is big. Okay, Jacob! I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Okay, go! Ah, yeah! Okay, sige, next, go! Okay! Ping ping! Ping ping! Okay, 1, 2, 3, go! Tala! Agoy, kuya! Ha? Oh, ayaw, tarungan! Oh, sorry. Si EJ man! Si EJ lang. Sige. Sige na. Ako na ni Joy. 1, 2, 3, go. Kada magunitan kita. Kuniti, yun. Kuniti! Una ang mga gagmay, kuya. Wala pa naguman. Okay, let us pray. Lord, salamat Ginoo sa pagkaon, makatagkabasog sa panlawas. Bless Ginoo ang mga nag-andam Ginoo din sa kamot niya Tidel Lord. Salamat Lord sa kinabuhi. Ikaw pa mag-bless kanila Lord sa kaninga panimalay Lord. In Jesus name we pray. Amen. Una kuya, una ang mga gagmay kuya. Una ang mga gagmay. Adi ka mukamunggos.
Una ang mga gagmay. Lami ba ng munggus? Good for the heart man yan. Bawi na lang next. Tuloy ko an. Ayun yan siya. Awa, ma'am. Gipulianin niyan si si EJ. Good magani ka mo. Tip na ko na maniti. Sige lang good. Sige lang good. Makakaon man tanan. Dili mag-away. Ayaw ko lang Matthew. Kulat Matthew. Ayaw na, mauna na. Sana gani no. Oh. Ayaw. Kasi ginarte. Oh, nag-video is Matthew. Sige na, sige na. Someone smiling, someone dreaming. We can live together there. Love will be our home. Wherever there are children Oh, singing, lemon na. Good. where Good na siya. tender Vitamin hearts C. beating, we can live together. Ay, huta. Dili mag-uli pag di mahurot. Asa mo mga on sa purok lang. Sa purok lang, dili dira. Hearts can be a family. And home can bring this family face to face. And though we may fall apart, Dili our dito hearts dirira. can be as one. RJ. When J. love brings Tingnan na us dito. together in one place. Okay lang. Wherever there is love Lami to ang good. bring, someone smiling, Thank you, Jesus, ha? Aryan, magkano siya gulay? Very good. Ano to? Open 44 naman eh, no? Wala na. Mura na siya. Kayo magpunta ng sugod ron, di ba? Punta ng sugod. Hindi magkaway. Love will be Ha? our home. May juice dito na